Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 31 tarík Me 2025, cónibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Arkan, Bangladec ar rifuji kemot faní uçá lustan. 21 Rohingyar dhair elan, Mog bagire ekcen loibar. Japan, Bangladec mocra, decór hál haliyot Rohingyar mocra. Bormat asé dé Bangladecór embasir hálot. Búsalot lustan óiye dé endilla kessú hás ham cúru gorér militari kounsile. Hóboror tofsil. Arkanor Búdirong, Mondu, Séthuwai máde asé dé Rohingya musolmanor torfóttun ARC Rohingya midiya máde riport di aiyér dé beca zor boyar ónor zoriya Rohingya ókkol toita táikke dé endilla zaga ókkol foijjonto bángi suri lustan óigiyoi dé yíanoddú Mondu máde beca faní ókkol uçónor zoriya Rohingya ókkolóddo oinno koum ókkolór torfóttuno musibotor sámna gorí aá foredde yíanoré yó elan goríyoré aiccé. 4-5 din foijjonto lamba zor ibár máde beca beci manúic ókkolóttun musibotor sámna gorí aá foredde yíanoré yó Arkanottún beca perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú Bangladecór zobinor uore asé dé Muckali hoóde yíanor máde yó beca zor diyonor zoriya faní uiththé dé íbar máde beca górbari ókkol dhufi lustan óiye dé yíanoddú beca januar ókkoló báiyoré giyói dé yíanoré yó Bangladecór maincé beca perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Kosbazar Rohingya rifuji kemp 27 Zadimura hoóde yíanor máde yó dhufiyoré beca beci Rohingyar gura gura gór ókkol lustan óigiyoi dé yíanoddú foribar ókkol tákite beca muckil óizargói dé yíanoré yó rifuji kempottún beca perecanir sáte ARC Rohingya midiya máde riport diyoré aiccé. Endilla aró kemp ókkolor máde yó beca beci faní ókkol uçíyoré górbari ókkol lustan óigiyoi dé yíanoddú ar endilla boiyaror zoriya telfal wegera yó boiyare nigiyói dé endilla yó asé hoiyóre yó Baluháli kempottún ARC Rohingya midiya máde perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. IOM ókkolór torfóttun zai zaiyoré talac ókkol gorí ailé yó honíkiyaré aijjó foijjonto honókkan telfal di nuaiyér dé yíanoré yó Zadimura kempottún perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Arkan State Bangladesh report. Rohingyar 21 dhayottún joint statement hoiyóre nelai aiccé dé íba máde joldittú joldi Arkanor Rohingyare basai loibolla buliyóre dec duniyar hañsé elan gorí aiccé dé yíanoddú Mog bagi ókkolór torfóttun kanunor baára Rohingya musolman ókkolór uore beca zulum ókkol gorí aiyér dé yíanoré yó 21-r uore Rohingyar tonzimor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 400-or uore Rohingya ókkol doijjar mazé dhufi giyói dé yíanor baabode yó beca beci perecani zahér gorí aiccé dé yíanoddú dec duniyattún joldittú joldi ekcen lowa foribó Mog bagittún, nolodde óile Rohingya ókkol aró musibotot fori zaibói dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú Arkanor Rohingyar uore din din Mog bagi ókkole beca beci zulum ókkol gorí aiyér dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Militari hókumotor torfóttun ze torika loiyóre Rohingya musolman ókkolór uore koum hótom karwai jenosaid ókkol gorí aiccíl, é torika loi ehónor thaimor máde Arkanor máde Mog bagi ókkole Rohingyar uore koum hótom karwai ókkol gorí aiyér dé yíanoré yó Rohingyar tonzim dhai ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú 1,18,000-or uore Rohingya ókkol noiya torika gorí ar mottá Bangladecór zobinor uore sára loi aá foijjé dé yíanoré yó Rohingyar dhai ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan Rohingya Union dhaiyor torfóttuno elan gorí aiccé dé yíanoddú Burmese Rohingya Organization UK-r torfóttuno elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé Rohingya report. Bangladecór toita hókumotor zimmadar Dhaktor Muhámmod Yunus Japanor zobinor uore sófor gorí aiccé dé íba máde Japanor hókumotor zimmadar ókkol loiyóre boiçókot mocra gorí aiccé dé íba máde decór hál haliyotor babote sóiyi torof loi Dhaktor Muhámmod Yunuse mocra gorí aiccé dé yíanottú aró oinno decór zimmadar ókkol ó boiçók íba máde cámil accíl dé yíanoré yó hóbor ókkolot lekí aiyér dé yíanottú Bangladecóre Torkit lastat foóñsaibolla bóliyóre hár thaimor máde Dhaktor Muhámmod Yunusor torfóttun saá dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanottú 2016-2017 máde Bormar hókumotor jenosaid háiyoré Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé Rohingya musúlmanor babote yó mocra gorí aiccé dé yíanoré GKDI or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú hár thaimor máde Japanor torfóttun Bangladecór fúañti tíyaiyóre Rohingyar mamlaré hól gorí zaibar kucícot asé hoiyóre yó Dhaktor Tanaka hódibar torfóttun ó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Bangladec riport. Bangladecór embasidar zennúa Bormar Naypyidaw máde asé Dhaktor Muhámmod Monowar Husen hóde yíaguaré wafes decór máde dakai leigiyói én hoiyóre kessú hóbor máde lekí aiyér dé yó asé. Bocó zennúa Aktar Husen asé yíaguaré Bormar decólla zimmadari wafes gosái diyé én hoiyóre kessú hóbor ókkolor máde lekí aiyér dé endin sóiyi torofor honó dhaiyór torfóttun elan gorí aiccé dé hóbor noó, honó Bormar hókumote hoiyé dé noó, honó Bangladecór hókumotor torfóttun ó e hotá yíanoré cántir torof loi aijjó elan gorí aiccé dé nái dé yíanottú becá bodha bodha midiya ókkolottún lekáleki gorí aiyér dé íba máde Dhaktor Muhámmod Yunusor hókumotor torfóttun wafes dakai liyaníyoré Mog baiya ókkol loiyóre cócori goríbolla bóli kucíc gorí aiyér én hoiyóre kessú hóbor ókkolor máde lekí ailé yó aijjó honókkan torfóttun elan gorí nuaiyé. Yían óiye dé BBC riport. Bormar decór Mandalay lóti cúru goríyoré bout zaga ókkolor máde búsalot lustan óiye dé endilla kessú decítar gór ókkol baníbolla bóli militari zimmadar Min Aung Hlaing or torfóttun ham gorí zaibou én hoiyóre 30 tarík Me 2025or hálotor máde elan gorí aiccé dé yíanottú nizor wosóli zagar máde gór ókkol bana cúru gorí diya zaibou én hoiyóre militari zimmadar Min Aung Hlaing or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú bútor mouka loiyóre decítta ókkol loi gom kúalar én hoiyóre kessú decítta ókkolor torfóttun ó elan gorí aiyér dé yíanottú ehónor thaimor máde bout miliyon thiañ ókkol decíttalla hóros gorí zaibolla bóliyóre kucícot asé én hoiyóre militari zimmadar Min Aung Hlaing or torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 2016-2017 máde Arkanor Rohingyar gór ókkoloré eéngorí furi lustan goijjé dé honódin ó e hotágan elan gorí aiccé dé nái. Añára Rohingyar gór ókkoloré wafes cántir torof loi baní diyum én hoiyé dé nái. Aziya zettót máde nizor koumor gór ókkol lustan óigiyoi dec duniyar muúntun hotá yían elan gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Myanmar riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.